de Kraonkel, dat is de Kraonkel. Mer veer höbbe dao, ózze volgende act is emes wat ós hie bie de Kronkelere toch waal ech hiel erg, jao, dichbie steit. Ze is Dansmarieke bie ós gewaes. Ze haet de Gelaense sjlager noe veur de twiede kier gewónne. Dames en hiere, maag ein applaus. Buuttemars is opmars veur Maud. Gojemiddig. Wat ein aankondiging. Jao, fijn, hè? Jao, dankjewel. Wat fijn det se hie bis. Jao, leuk, hè? Volges mich geis se veur ós zinge. Zeker. Ich weit neet, heure die bie dich? Jao. Jao, ich weit neet wat d'r steit, mer... Nae, nae, mer ich höb waal dalik ein leedje veur ze. Oh. Jao. Oh, ich bön waal benuujd. Mer det kump dalik. Oh, succes. Dankjewel. Ich zou zègke, num 't euver. Det gaon ich zeker doon. Jao, hallo Kronkel. 't Kind geit heller. Ich zag hallo Kronkel. Zèk, zoe maag ich det heure. Jao, 't waor net natuurlik ein bietje ein verdrietig moment en mós aafsjeid numme van zoe'ne topper wie Nigel, die 3 jaor hie aan de mach is gewaes. Ich wil via deze waeg, want ich höb 'r nog neet gezeen, ouch Anne natuurlik felicitere, hè, mit häör prinsessjap. Det ze ein hiel mooi seizoen moch höbbe en dalik ein hiel mooie compagnon neve häör kreeg. Mer veer gaon noe ins effe zinge en springe. Zoeas geer net heurde, höb ich veur de twiede kier de Gelaense sjlager. Neet allein de sjlager, ich stóng d'r ouch mit veur Gelaen in 't LVK in de derde halve finale. Veer höbbe die vriedig opgenómme. Rick en Erik zeen d'rbie gewaes. 't Waor ein hiel groot fees. Ich zou zègke, loester lekker, spring lekker mit, zing mit. Dit is Pak mich vas. Kóm mer, spring lekker mit. Oké. Ich waor veuraaf waal erg benuujd, wat geis se mich weer bringe? Die twiefel vot, maak noeats de keus. Wil zinge, danse, springe. 't Maak neet oet, kóm, staon ich hie. 't Gein gezeik van tied. Van links nao rechs of achteroet, nog los, ich sjeen en spier. Pak mich vas, pak mich vas, vastelaovend. Doe bis geleid en bringst mich pas. Kóm, pak mich vas, als vuurwerk in 't hart. Aan dich verlaote. Doe leef ich pas. Doe bis mien kompas, vastelaovend, pak mich vas. Wae haw zich dit hie oetgedach, wie veer hie same staon? Mit al vreug en thoes gebrach, nog lang neet heimes gaon. Al wat weg waor is weer trök, mesjien waert al get mieë. Veur mich is dit ech puur gelök, laot 't blieve keer op keer. Pak mich vas, pak mich vas, vastelaovend. Doe wits de waeg en bringst mich pas. Kóm, pak mich vas. Ich höb mien hart aan dich verlaote. Doe leef ich pas. Doe bis mien kompas, vastelaovend, pak mich vas. En bis se effe geine waeg, of raaks se aan van is dus de Gelaense sjlager. En 't leedje wo Gelaen in de halve finale mit steit, mót toch e bietje reclame make, hè. Dus es geer 't e leuk nummer vónj en geer dink, Gelaen mót weer in die finale staon, stum dan op 27 en op 28 januari nummer 44. Ouch nog 't optochnummer van de Kronkelere, hè. Dus det is e teike. Nummer 44 nao 4004. En wae weit moge v'r dan mit Gelaen weer ins in die finale staon. Mer good, genóg reclame. 't Sjoonste stökske van Gelaen, det is de Kronkel, det is de Kronkel.